Sjá bara hvað ég fann í 99 senta sopanni. Þetta er Best Lock vörubíl. Best Lock. Já, leyfi frá Bandaríkja hér, segja þeir. Veit ekki hvort maður á að trúa því. Þetta lítur hans hörmuleg út. Þarna er svo tekningin og hérna er kallinn. Hann er alveg pínu lítill og asnalugur. Alltaf gæðamerki þegar það þarf að byrja að tálga kubbana. Og þessi kall. Þetta er Lego kallinn. Svo. Hann getur staðið hérna á einum svona kubbi. Kanski. Best Lock, já. Þetta fara að vera svona svo kasi. Nefna bara aðeins lélegra. Sem er svolítið afrek reyndar. Þetta er svona ríkala lítið en afrek að samt að fytti ekki betur en þetta. Venjulega eru þessi stórir þegar þeir eru að vera þetta skekkir. Þessi hlutur hefur afrökað það að vera skakkari en allt annað sem ég bara séð. Þetta eru hluturinn sem ég ætlir þessi dýrið. Með mikrómanninum hún á þarna og þetta, þessi kubbar passa bara alls ekki saman. Sér þá hérna, þessi bíll er bara allur skakkur. Þetta eru hugsanlega lélugustu kubbar sem ég bara séð. Þetta er alltaf ég að koma heim og sýna fólki og svo fólk trúir mér hefði sýna með það. Það var stærðin á þessu er náttúrulega, þetta er allir svona mannsportbíl. Ber þetta saman með skriðdrekkan að þið kem heim bara. Það þarf að magnaðast að við þetta, ég var að tálga, þetta var meira en 2/3 af kubbunum. Það var það vel frágengið. Meira en 2/3, ekki helmingurinn, en já, mikið. Það er smökkum hérna annan mexikanska bjór. Þetta er Pacifico. Þetta er logoið þeirra. Þegar smakka þetta merkisbjór. Það stendur heldur ekki hvað þessi röflugur. Þannig að hann er 0,5% sannlega. Ég veit ekki, svona þetta er mjög þunnur bjór eitthvað vaskendur. Ég er svona allt í lagi sko, en held ég myndi drekka eitthvað annað.